Halo teman-teman, hari ini kita akan bawa anak bebek mandi ke kolam. Tunggu kita naikkan dulu anak bebeknya, ditemani sama monyet kecil. Ya, naik anak bebek dulu. Yuk, siap-siap. Monkey, siap-siap. Berangkat. Jalan ya. Ini jalannya. Kejar, nggak tunggu banyak kejar. Apa? Alah.
jatuh. Jatuh. Naikkan lagi. Saatnya anak bebek mandi kolam. Ya, mandi terus. Monyet. Nah, saatnya naik ke mobil untuk berjemur lagi. Oh, mobilnya terbalik. Bantu, tarik.